Эй, ұйқыдан тұрып түсіріп атын сен үшін. Ұйқы деген страшный болып тұр ғой. Аккуратный тарт. Аккуратный тартып ал енді. А? 4 кило? Көріп тұр, а? Ебі. Байқашы. Ебать деген ғой, ой. Қанат бауы. Шықыр ауық бар ғой ма? А, молодец. Видео ма? Видео. Болды, болмысы. Науың сен, короче, аузына кіріп, ажағынан шығып кеткен ба? Ебать, екі жақтан әлім қапты. Трофей, жігіттер, трофей. Молодец. Можешь снег, не? Хе-хе-хе-хе-хе.